Kipa umin avela hitobang phat pha, phat hoi eipeuva Pa Pathen chu ithang uvin. Chipin thei tok chu avela jom kit thei dinga i um jiuvin avel uvin Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tunia guest a eipanpi diu hile, Kuki chapa, Tah chapa, pro fighter, MMA fighter, tu chunga hung lolhing, ahung pachanga, ama toh kihoukhomna ina nei diu ahi. Achom lang tah in kipan pai jing u hitiuvin, Golhang Satgunhao Kipgen na. And ahi in. Chu self introduction khatvei mipi hetthei ding le japi ho ave ho na, hetthei dingin lungset tah in neiga seipeh diuvin kahin teme. Kamin chu hile Satgunhao Kipgen ahin na. Kei hi Uchanga kahi. Na kum ijat na, chule qualification, kei education qualification ho na. Kei BA kasim lai tah ahin na, ka kum chu hile 23. Na kum 23 na. Ale, insunga hi ucha ijat tabang nahi uvem? Nga. Nga na. Pasal li numei khat. Oh, nang hi aneo pen nahi ham, ahilou le alai la, ti ho vel nahi? Last second. Last second na. Kipa umin na. Hoilai muna na pen ham, na kho hi hoilai pen tah ham? Sapermeina hi. Oh, Sapermeina mun mama na pen na. Kipa umin. Ei chu ipi ham, tu chunga hi mi jousen nahin he in na. Kipa umin Pathen na bu in na. Hitobang lolhinna nahin nei na ahi society ahilou Kuki nam mipi in jong akikineppi in na. Hijeh a chu ama hi Golhang Gugun hi koi kho hija, kum ija hija, koi cha ham, ucha ijat ham ti chu min ahet nom ding hijeh a chu na. Themkhat kan doh sao jep hin na. Chule tua hi question khat aum in na, nanga dinga. Games and sports tabang lolhinna nahin nei hi na. Iti sei ham, games and sports tampi aum in kichep golset hi. Like football um in na, badminton, ahilou hockey na, um dan chu kate. Jat chom chom aum in. Ahile, ipi dinga nangin hiche like risky tho ahi na, hiche MMA kiti hi. MMA hiche kikhettona pa hi na. Hiche hi ipi dinga nangin nahin deilhen a na. Chule iti kum a nangin first performance napeh na um kha am na. Iti kum a na napeh kha am? Hiche line a kahung lut hi. Kei jong ka kitahsan pon na, martial arts a kahung lut hi. Corona jou a kahung lut pan bep hi na. Tua Aztec Fight Studio na. Lai pan a kahung kipat ahin na. Kei a first performance hi The Hero Pro Fight Night kitin na. Lai chu professional fight khat, lai chu kana kichem in na. Chu ka professional fight chu first hi. Oh, iti kum vel a nabol ham? 2021. Oh, 2021 a hin na first performance chu na, chu. MMA a dinga. Oh, okay, kipa umin na. Ahile, ga sei dinga, eiho nam sunga hi na, MMA fighter ti hi nang jong na jahdoh lam a jong um intin na. Ken jong khat le ni hi kana ja thouvin, sopi u le nao Lamka langa konin khat le ni jong kana ja. Ahivangin, mi hetthei ding le iti sei ding ham, nam sunga, ipi ham, mi in ga pachat thei gunsetna hin jong akilangdoh pon na. Chule medals, iti sei ding ham, gold medals tu chunga nang mu tabang ho hi. Amu hi ana um kha pon na. Ahi a chu kipapi na um in na. Mipin jong ka kipapi uvin na. Chule tu chunga gold medals nahin mu hi nanga dinga na first kiti le gold medalist na, nahi na. Medals nasan na hi amasapen ham ahilou le mun chom chom danga jong medals nasan na um kha ta am? Martial arts danga vang chu na. Wushu a vang chu kan anum in na. Ahivanga MMA a vang chu tu chung hi pat na. Oh, MMA a dinga chu tu chung gold medal nasan na masapen, ahivang adanga chu na nasan tho chu na mun. Ale tu a dinga hi nangin gold medals ijat mong mong ahilou le silver ahilou le medals kiti mong mong na, na life a ijat mong mong kisan doh kha tam? Atam in na, adang dang ka mu in na, 11 val in na, ahivanga, ijat, gold chu ijat ham, bronze chu ijat ham, vang chu ka sim kha pon na, 11 vang aval in. Oh, 11 val tan na. Kuki nam sunga dinga hiche MMA fighter khat, hiche master art langa naga chu a ipi ham, gold medal ahilou le silver, bronze jong ti da tau te. Medal nahin mu 11 tin hita chu na. Kipapi na um uvin na. Hichu ipi dinga kipa thu ka ga sei ham ti le. Tua enjoy ka su, na sopi ho nang spokesperson tampi aum in, MMA fighter khat le ni, ahilou le mun dang dang a tampi aum kit in. Jong le, Amaho chunga jong kipa thu kasei pai pai kit in na. Hijeh chun nangho na um lou uva ahile, MMA fighter hi um lou ding tan na. Nang jeh in jong avel in na. Kipa thu i ga phong kit uvin. Chukit le, tu chan geiya, ga sei dinga, medals nahin mu na ho hi na. Tutua medals nahin mu na ho hi, nasan lah lah tu chunga pa hi, ahoi pen ding le, themkhat, a values um pen ding katahsan in na. Chuchu medals nahin mu a hi, ichan geiya kipana na, ahilou le, ichan geiya hi, lunggel nanei em, kipana lunggel nanei em? Medals hi, ningkum a hung chu silver kasan in na, Bangalore a chu. Chuchu World Championship selection jong kana mu in na. Vangset tah kana che jou tapon na, financial problem kanei jeh in. Tuchung gold kamu jong chu Asian Championship hi ana. Asian Championship selection hi chu. Gold kamu a le, Asian Championship selection mu ding ti nei chu. Ningkum a chu, gold mu seh seh chu, World Championship selection mu ding na. Ahivang chu kei chu vangphat ta, vangphat pi ta, World Championship chu, ikhat na semi a chu na selection kana mu in na. Kei jong katahsan hi lai tu geiya, tuni geiya. Tia gold, seidan chu, ipi ti ham World Champion muna ding ahilou le, Asian Championship ma selection muna ding ahi, compulsory hiche nahon tournament a chu, hiche game ma chu iti sei da, gold medal nasan lou ahile, gold gei nahet doh lou ahile, qualified nahi lou ding dan chu na. Ahivang nanga chu silver, semi nalut na khu selection namu hita chu na. Oh, kipa um in, chuchu na performance ahoi, na quality ahoi jeh ahi na. Hichu ahivangin naga sei dan chu, financial problem nanei jeh a chu na focus lou dan in nasei in na. Ipi ham Pathen in alam lam hin gon nan tin na. Chule, hitabang hichan gei, iti sei dam gold medal san gei dinmun nahin toh tan na. Tuni chan gei hin, ga chi mihem kiti chu, sum le pai um lou ahile, tisa eito son, alo sponsor na, um lou ahile, ipi ham lolhinna jong hi ahahsa jep in na. Hijeh a chu ken kaga het nom chu, mipin jong het nom ding katahsan in. Hoiya kona nangin sponsor namu a na, koi sponsor na noiya nangin hichan hi nahin phah thei ham? Sponsor hi kanei poi na. Ka u le ka nu in na. Ka u teni le ka nu in, hitia chu, eisot hon jin na. Kei jong chu, amaho genthei jal a chu, hichan kaphah hi kati nom. Ajeh chu, amaho genthei ta, sponsor jao lou a, hitia genthei ta, na an toh a, hitia eisot hi kei jong chu, kahung ha pan tha ti dam na. Kajo chan a chu, amaho hi, nikhat le, kagenthei nau hi, hung ikhat dam got ta na. Tia chu kahung ha pan. Oh, aphai na. Ajeh chu ipi ham ti mihem kiti chu genthei na ithoh masat lou a, insung genthei hahsatna ho hi, ihetna, ilungthim a kichan, itohna na, i professional line pa hi, full focus priority pi ngai jep na. Achuti lou ahile, ipi ham sum le pai ahilou le, thil jat chom chom a ho hi, iha gel val ahile, ithanopna hi mang ji thei na, thasetna jong um thei hin na. Hijongle, nanu le na u in, hitia chu hol thei thei nan hol a, iti lampi a hol hon vang chu in jole ana kisei tauvin tin na. Amanin nan support hon a, nangin cha chu nangin pan la hi chu ana. Okay, kipa um in. Chule, ken kana ja kit tan toh ba le, nang hin hiche sports MMA fighter nahung hi masanga pat la, nang hin, self employed ti dam, part time in na atong in na, Bangalore dung khun na atong in, ama chang in, phat nei sun na atong in, hiche sum a chu MMA jong hi na, aki support se ti jong kaja ja min na, hichu ipi pi na na toh um dan khat chu na, kan kaja dan hotel in jong na atong in ti jong kana ja in na, aphat nei jouse a chu training jong, ala po in ahivang, ama got chu na jal hi ti jong hi, ana kija in na. Chuchu ahile, iti phat dunga chu nangin sum na galo a na, ala ipi ti time maintain na bol a MMA fighter chu na hung lut, na jom jing thei ham? Bangalore a ka um lai a chu, part time chu, jingkah pung 6 ma pat a, pung 10 chan chu practice ahi na. Abana ni a pat a chu kei hi evening timing hi ka jao talou pi practice hi. Ajeh chu, na langa part time job na ka che jeh a chu. Ei chu financial problem ka nei jeh a hi, ei le ei sport chu hung hah ahi na. Chea chu na katoh lou a le kahung boi teitei di jeh a chu, hitia chu na kahin toh a manage kabol a, hitia chu kahung chepi e. Oh, hitia chun phat nanei sunga chu nangin na natoh a, na. Chun jingkah langa pa training pa kho najao a, nilhah langa pa chu najao lou ta chu na. Okay. Ahile tua gasei dinga nangma in iti lamdol a pan nalah dan kiti le physical fitness na, natahsa ipi ti nasem ham, na um dan chu kati, ipi pi nabol a tahsa nasem ham, um dan chu jat jat um chu le na, tahsa semna dinga chu. Chule nadam theina dinga exercise ho na, nabol ding tahsan um in. Ahile tahsa a diet ho na, ipi pi ho hi nanei am? Ti dan chu na, diet na hom jat chom chom na um in na. Ipi pi hi nanei a chan ngei a tahsa hi dam theina nahin nei thei ham? Diet lang hi, diet vang chu kanei poi na. Thingtheng a. Kei neh a chu le Liv 52 ahin na. Calcium ahin na. Abana ORS ahin na. Abana multivitamin ahin na. Ahi chu tohkhah louna dinga chu na. Chu li bou hi kanei a, hitia chu kahung kichep e. Oh, tia le tahsa dam theina dinga neh le chah diet lang chu chu ho chu hita chu na. Ahi a le, ken gasei dinga chu sports person khat hina dinga hi, adeh a, hiche fighter ho dinga hi na. Dam thei angai in, diet angai in na. Hichu stamina nei ngai hi chu na. Ahile diet hi apoimo dan jong hi iheuvin na. So without diet chu eima physical fitness kidam thei jongle ei extra booster ding na, energy booster ding umlou va le ha ahin in na. Hia chu ipi pi jongle Pathen in lampi gon aban ban a na, nahin neh ding ating na aban ban nahin bol be ding hin na. Ahile tua hi nangma gel dan a hi tua hi national champion kiti nangma weight in na, nangma weight na nahin khet ahi in na. Dan chu, nangma weight hi ijat na, level ijat na nahin khet na na. Mi ijat toh nahin khet ham? Mi ijat nahin khet topi ham? Tu chunga chu mi li bou kakhet topi hin na. Mi li chu best of three hin na. Best of one na minute 5 5 kichep diuvin na. Best of three vang chu khat cha kichep pi poi na. Ajeh chu ken round 2 a submission ahilou le round mi ni hi first round a kajo in mi ni hi second round a kajo. Submission ahilou le technical knockout a kajo. Oh. Achu, na, ka din chu na weight category chu ijat na nakhet ham? Flyweight ahin na. Tu chunga chu flyweight ahin, 56.7 a khet. Oh, 56.7 na. Acha, hiche, hiche nangma weight toh kitoh a chu nakhet diu hi a na. Ahile tua chu nabol thei dan khat jong chu ga kihe jing tan na. Ajeh chu ipi ham tile, abang khat chu knock na, nabol toh, abang khat chu pen second round ti ho vel a hin nakhet chai hin na. Chu nanga dinga chu bai mama jeng ding hin na. Nampin jong aheuvin na. Hiche hi ipi ham nikho khat teng le, nagut chuan nalungtup pa hi Pathen in phatthei naboh hin na tua hi, level hung kipan ni hin. Tua hi nangma lunggel a hi future plan kiti le, tua hi, for example, sponsor ho hin mu thei le chun na. Tua hi namu lou hin na. Hin mu thei le chun, umdan chu international level a het ding ti lunggel nanei am ahilou le just ipi ham professional na, self style a nangma in, ipi ham, nangma deilam tah het ding nati am? Tua hi amateur hi kakichep nom tapon na. Ajeh chu financial problem kinei hin na. Sponsor kinei lou hin na. Tua hi professional langa hi kichep dinga hi kakigot tan. Contract jong hi kakihoupi lai tah hi tua hi. Oh, contract na. Chutile, hiche hi ipi ti sei ding ham? Hiche fighter, sports person ho in international level geiya, any sports na, any games hijongle na, support angai na, sponsor jong angai in, ahilou academy na, ajao ngai chu. For example, Manipur neocha hi, ahivang India dinga product, sports person product hoi pen khat na hung um nalai ahi in. Te world champion umna jong ahi in. Te Pi Mary Kom kiti ho loi ating le, eiho national footballer ho umdan chu eimi society sunga jong, Doungel pa na, Lin Doungel ahi in ting le, Thongkhosem Haokip kiti ho loi na. Amaho jong hi, umdan chu, akihambol ding dan chu ga ve na hile, ichan gei ham khat na pan alah u hi ama hi alunglutna ho uvin na. Ahile, academy a hung jao a, ahilou le family in support abol a cha khu, iti sei ding ham na. Without supporter a chu imacha kilolhing thei lou chu o. Nang ima chun service, government service inei a le chu professional na dalhah diu ta chu. Na nei lou jeh a chu na lunglut kha uva. Ason ding um lou va ahile, na boldoh jou kit lou diu hi ana. Tua chu Pathen in phatthei naboh in nang jong koima in na son poi ti tau te na, sponsor um lou, koima dot jong hilou na. Ahivang na nu le na u in genthei tah a, iti lam pang ham vang ka hepon sum ana hol a, hiche a hi neocha ana hung kipat hi ti jong chu i he uvin na, mipin jong ahe tan na, kipa um in, neokhat jong i ga seidoh ngal hi jeh in na u le na nu in na ngailut dan hi na. Nangma family background kiti le, aphat chi so hong chu all in kisei nan tin na. Nangma family background hi neokhat ka ja in na, government job nei lou te ahin insunga. Government job khat chan na nei pouvin, chule keima tah in jong insung itobang dinmun ham ti hi ka hung vil in na, nikhat ni chun ka hung in, chule na pa umlou dan thu jong akija doh in, nopmo kisa lheh jeng in na. Ajeh chu ipi ham, na u te ho mi li, na sopi mi li toh nang toh, na nu, na chunnu, na meithai khat in hi, na hin vah u. Genthei tah a na hin tilkhou uva, hichan gei na hin so u hi na kipapi um in na nu chunga jong avel in, minu hi na in na, ka jana ka phong in, achunga kipa thu ka phong kit in na. Ajeh chu ipi ham, meithai cha kiti chu mipa umlouna insung kiti chu, ahah ding chu akihe in na, hoiya alah ipi ti ham ti chu, mipin ahet nom tho ding ahi na. Iti kum vel a hi, hepa chun eina dalhah u ham? 2019. 2019 na. Lha cha wan. Cha chu nang na um ham in a, ahilou le mun chom a na um ham? Kei hi laitah chu martial arts ta Wushu kiti hin na. Wushu hi Khuman Lampak ka jil laitah hin na. Hung dammo le in a, lai pat na chu, ama dammo a pat na chu ban ka jom be thei, kana thei lou na. Ama 2019 na pat na chu 21 chan gei, 20 a hi kei hi khat na Goa kana che na, Goa. Chujou a pat na chu corona hung kit le lai pat na chu kana kichep poi na kum khat lang hi. Oh. Ahivang a chu Pathen phasah a 2021 a chu mixed martial arts kahung lut ahin na. Che kapa thina chu 2019 ahi. 2019 na. Oh, nopmo kisa lheh jengin tuni a hi umdan napa hi ana um hen lang hile. Ichan gei ham khat a kachapa hi ati ding kipa thu, na chunga na kipapi lheh jeng ding ahin na. Chule mipa umlouna insung ahi tah jeh a chu genthei hahsatna chu um ding ahi ti hetsah ahin na. Nang iti lam dol a, na, iti lam dol a masang lai kiti taute na, na lunglut lheh vang a chu, na kipatna ding ahi. Ipi ti, ya chu neilou cha kati hi tauvin na. Ale ipi ti lam dol a neh le chah, jingkah nilhah neh le chah hol ti hi, ihi ve ti jong akijah in na. Hijeh a hi neh le chah kihol dan hi ipi ti lam dol a na hol u ham ti chomkhat eiga seipeh u. Oh. Kei kanu chule nelo ahin na. Oh. Ka u teni chule labour na. Oh. Ta song ahet jo ho. Tata nungjui ho, tata nungjui ho ni. Hitia chu genthei tah chu ei support e. Ma, oh, jal a chu chan kapha ahi ti. Oh. Nanu in nel ho alo a na, nanaote toh na. Ale na u chun level ho, nanaopa ho toh, na upa ho na. Song heng ho a ho panga, hiche sum a chu nang na support mi chu na. Oh, hijeh a hi Pathen in phatthei naboh a na, nanu le na u chu genthei tah a, adih chan a sei ding ahi, hiti tobang a sum hung ho hin, hung lhung ho hin, tuna dinmun chan hin na sotdoh jou lou hel ding ahi. Ajeh chu nangma na gutchu jeh a na hung lolhin kha ahin na. Chu gutchu na apoimo dan le tongai tah a pan hat ngai na. Kipapi um in. Chule tamtah seinom jong um in na. Hijongle phat chomcha break na ana la hitin, abana chomkhat jou le ana kihoulim pai te. Kipa um in, tun break chomcha, Gollhang Satgunhao, MMA fighter, ama toh kihoulimna break chomcha ana la kit hite ve. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi. Khoiju thingsel a kon kisem ahi. Khoihi, taste the heart of Manipur. Kipa um in na Gun, tua break chu ila chai tan na. Tua hin abana iga kidoh nom kit na chu hile, nangin sports life nahin man na, tile, nahung lut na pat na hi MMA fighter nahung hi na, hiche journey nahung sunga hi ipi ahahna, anopna, tina vel nanei am ti chu neokhat neiga seipeh in. Hiche ho hi, journey ho a hi kache teng le khun, che lang pa hi sum kanei lou jeh a hi na. Guna hi na katoh jeh in, song kakhet jeh in, kon kum ding le kanu kithopi jeh in, labour a kapang jeh in, ta gari song heng ho na, so ho kapang jeh in na. Hitia chu sum kalo a, kei le kei flight ticket chu kana kikah jeh in na. Hitia chu tournament chu kache jeh in na. Hung kile lang hi train a hung kile ji uvin na. Train a chu seat kachang ji pouvin na. Genthei tah chu hitia chu seat jong kachang ji lou bana, din puma hi hung kile ji uvin na. Jan khat jan ni hitia chu hung kile ji, genthei tah hitia chu pan kan lah uvin. Bana, kache khompi ho, amaho jong chun pha in na. Tot takop ma amaho jong chu kalal peh teng le an tot ji uvin na. Hitia chu tot takop ma chu, hitia chu din puma jong le, hitia chu kong. Akidai dai ji a na, hiche, okay. Chong chu anop na hin na, hin phu chu kati dan chu. Flight hi chu nang nachena ho, ahilou le, nagalhun ho hi gave na le, neo hita lou hin. Flight way ngen hita in na. Len ngen a bou nachena ding Delhi, Bangalore kiti ho vel hin na. Ahile, sum hi neo lou hi, eiho lang tabang a, phai kah ga jot na dinga, 50, 100 na kichai thei hita lou jeh a chu na. Hiche chu kilungdong ahin na. Ahi na ga sei dan chu hile, keima tah in jong kahe in, hichu kho khat area khat jong hiuvin na. Ahivanga chu, ipi ham, achin chai chu insung chu mi kiheto behseh lou in. Hijeng jong le, nang tua nan sei dan chu hile, nanu, na u ho nung hi na jui a, song het phat le song na het na, nel lo phat le nel na lo, ipi ham jugali sum lo na ho ahi. Ta chu nanu nung ho, na u nung ho na jui a na ga lo ahin na. Hiche sum jong tam kit lou di hi na, di chan a. Ahile, chi, holna thei thei ana hol uva. Hichan geiya nahung machal ahi na. Kipa nom in, hiche gut chu na jal jong ahi kit in na. Pathen in phatthei na boh teitei in tin na nang jong. Chule, nang hi nahung doh, hiti nahung success masang jeh ti dau tina. Cha hi na lim ho toh, na video hi neocha hung viral masa hin na, masa pen ahi. Ahile chomkhat jou langa hi, ni ni, ni thum jou langa hi gold medal na asang e ti hi hung kija pai kit in na. Ahile hita chu mipi hi ana khosung vengsung hi ana kilungdong thou in, koi pen chu koi cham ti jong kana het pha lou in. Ahile hoiya kona hiti, pite, pute, chate hita khen thei khat chu iti um lou ham na. Ti ahi kei jong kana lungdon thou hin. Ahivang atha beh ahi ti ahung kisei a pat a chu anu le a u in hita chu nel alo in na, ahile hitia chu Sikkim khai support abol a, ama gut chu na jal a pang jing hi bou ve ti jong kija in, apa jong thi tai ti ho pon sei toh le cha chu kan khol khol a nana kan khol doh hin na. Kana kipapi lheh jeng in. Ahile, hiche, nahung, na video ho le na lim ho, neo khat hi ana viral ta in na, na fighting performance ho na. Ahile, ken, na loi ho khat in thot hin na, na loi ho khat na koma lim le video hi ni ham khat kamu in na. Hiche a viral poi in koima na vetsah pouvin na. Nang na nei lou lam bai hin. Ahivang na kisuhkhah na ho, ti ho vel na, na khup ho, te na khut ho, na kisuhkhah na ho, aum in. Chukit le, hiche video a ken kakoi pen pa hi, mipin jong vet nom jong le, share thei jong hin share nang kating kei koma aum in. Hiche video hi, kavet dan hi, vet jou hoi vang hi poi. Ajeh chu, na thimil in na. Hitia kho helou a, lhung lai a hi, na kijam a, na mit kang teni na le hin na. Chule hai lou va hita na um phet na hi. Na loi mi ni aum in na, khat pa hin na op hi sot na, na oi sot na, ta na lo tho jing hin. Avang upai na nei lou hin na, na lel dan ho le. Chule na mit kang teni na hin le in na. Na hai tan di phet na hi, na loi pa hin, nang mu le ama mu hi asuh toh ahui a na, pressure ape ta hi na. Last final upai um lou phet na chu. Hiche video a hi na. Na loi pa in ama mu le nang mu hi asuh toh ahi, hui hi na. Pressure ape a ta na sem lut pi le. Thum vei li vei ham khat nan pe cha nahung hai doh hin na. Cha chu nan lo le cha nahung ha doh in na. Hichu ham vang na ham thei nai poi. Hiche i vet na hi le, pi ha vet jou vang hi poi na. Na inkote, na nu le, na u ho tabang kivetsah hen lang le, avet jou lou diu, ahilou va le, ipi ham, ichan lunggel, ahilou khat na gel thei hin na. Hia chu na nu le na u nung chun, amu lou lai jong hi lam ba hin, kei hin kamu ta in na. Kei jing in ka ve jou poi. Hiche ipi tabang condition, ipi jeh a chu ban chan gei a chu na, pi ha hahsatna, natna chu na thoh ham. Um dan khu, fight kichai a hi, na, tournament kichai a nahung kile a room a hi boina na toh hin na. Hiche video chungchang thu hi neo khat nei ga seipeh vo. Hiche chu, Bangalore a hin na. Bangalore a hi, kei hi, ka che masanga hi, ka kisuhkhah tai na, ka injury tai na. Hiche ka injury jong chu, che lou dinga ho, coach hon eiti min na. Ei vanga ka kigot ahi tai na, ka che de eiti na. Ka kigot jeh a chu practice hong kisuhkhah jeh a practice hong ka bol man poi na. Ei vanga Pathen in phasa a, kana che in na. Hiche ka che jeh a jong chu, Pathen in phasa silver jong kan mu in na. Hiche silver ka mu in na. Hiche ka mu chu, hiche ka dammo jong chu, kei hi min Khat khat a kop ahi na. Tournament hi ni ahi na. Khat chu striking MMA kitin, khat chu MMA kitin na. Hiche hi ken ni, ani ni a ka kop ahi. Oh, ani ni, ta striking MMA to, atil MMA. MMA a chu ani ni a chu na khet kop ham? Ka khet kop ahi na. Hiche hi amaho in asei na. Race hi na, 1 hour ti chu, 1 hour race ahi ti uva na. Hiche 1 hour race chu, kei a chu race ka chang, ka mu man tapon na. Oh. Khat ka khet chai le, langa khu in kou doh pai tai na. Ajeh chu kei weight toh kitoh dan chu. Hia chu ningkum a chu 61 kg a kichep in na, bantamweight na. Oh. Hiche 61 kg a kichep jeh a chu, weight jong ka cut poi na. Kei weight mama chu ka khet to pi jeng hi. Amaho chu weight cut na hung hin na. Bana hi, khat ka khet to chai chai le, striking MMA khat ka khet to chai le, khat langa ka len kit na, MMA khet to pi kit le. Ni khat na hi fight thum vei vei ka chan ahi na. Oh. Hiche ni thum a hi, iti sei da, ka tha pumpi ka man doh na. Abana diet hoi lou na. Diet ka man lou jeh toh. Abana, hiche hi atamjo hi diet lang ahi na. Oh. Hiche kei jong ka kisuhkhah jong chu, ka kisuhkhah sasa medal, gold medal ka dal ahi na. Ka kisuhkhah ta chu, langa hi ni khat na hi ei tousah ahi tai na. Final ka ngai tai. Chupa na chu coach pa hung in kichem da tan ei ti ahi na. Ka da nalai ahi. Ajeh chu gold kidei ahi. Kei gold la dinga chu kana che ahi na. Ajeh chu selection chu World Championship selection chu ahile semi final a chu ka mu tai na. Oh. Abana ama chun ti asei in, akhoh poi e, nang gold mu hih jongle, World Championship selection na mu tai na. Gold mu hih jongle khoh poi e, kichem da tan ati chu. Oh. Ahile coach pa chun ei jol ta na, ka loi hon ei jol ta. Ei vanga still kidalpi dinga ka nga nalai ahi na. Oh. Kei injury lam chu kihet poi na. Oh. Lungchang, ka lungchang hi akhoh in na. Chang jeh a chu ka ngapi nalai ahi na. Oh. Ama hung doh lou lai ahi. Ei vang kin ka nga nalai, dress ho jong chu ready a na. Oh. Kivana equipment ho jong ka, equipment kiti le glove ho jong kibu sa na. Ready a ka um ahi tai. Cha coach pa hung a hitia ei sei phat, an sei phat na chu. Jou jou a hi medical team a ei pui got ahi na. Ka da ahi, ima ka ti poi ka ti. Ei vanga hi, hiche tournament kichai ni a hi, in a hi, keiho rent a hi, ka kile ahi tai. Bu neh dinga hi, bu neh dinga hi, ei ngau ahi tai na. Chang room a chu, kei jong chu kho ka he poi na. Ipi ti kipan ham jong ka he poi, amaho chun video in vetsah le, kei jong chu hiti kana dammo kha ham ka ti na. Hiche hi hospital a chu ei pui uvin na. Hitia chu jan a chu khovah gei a hi ka loi ho chun genthei tah in apang uvin na. Kei jong chu kho ka he tapoi na. Ei vanga, Pathen in pha asah a. Tuni hi, chijal a chu hin tin na, chijal a chu experience kinei tai na. Lungkhoh man a chu, i lungchang khoh man a chu pan di poi na. Give up di hi, next a pa na. Ha pan di hi, tipa hi lunggel kan nei na. Ajeh chu, kei hi lose khat kana nei kha jeh a chu, nei lou ding na. Koi a hat hung jongle khet topi ding. Tia hi lunggel kana nei in na. Tia chu, tu chunga jong chu, round thum ahin na. Round ni a bon a khet cha hin. Round ni a ahilou le khat one a chu, khat na chu ka khet cha hin. Ajeh chu, langa pa chu experience jeh a chu, chan gei a chu kan genthei kan thoh a. Bana tu chunga chu i khet khet le, iti se, every fight a chu experience kinei hin na. Jeh a chu amaho toh kong kito chu, tu chunga chu nop kasa lheh in na. Abana tu chunga training ka bol jong chu Warriors Cup kiti le tua India a dinga ahoi pen ahin na. Chong chu laiya training ka bol jong chu, mi koma sei jong kiphalam min na. Training hi free a eibolpeh hin na. Ahivanga chu training jou teng le khun, ka suhtheng jiuvin na. Ka suhtheng in. Hicha, hichi kasuhtheng jeh a chu training fee hoi eilahpeh lou ahin na. Oh, nasei dan chu, training hi nang hi ngailut jal a free a nabolsah u. Ahivang hi training sung khu chai thei nangin amun ho, ipi ipi ho suhtheng a napan kit chu na. Kapan kit chu. Hicha chu free a eibolpeh u. Oh, kipa um in na. Eiga gel a pona chu um in. Ajeh chu mihem khat ihi a sponsor ahilou background hung hoilou teng ahile, natohna chu nalungneo na a kidim ji chu u. Kei hi, ipi ham kei jong kalungneo bai in na. Ahivang nang nalung alen in na. Hichu kikhetna ahi na. Ajeh chu nangin nagot chu dan chu ipi ham tia family backup sponsor kinei hih jongle, I can do it for myself nati khat hin nanei chu. Napasal nahi jeh a chu. Hiche tabang chu ahi na, lungtup khat imolsona dinga chu kihambol ding, kineosah ding. Na, tengle ipi ti sei dia, got chu di pon tho, pot tho ngai, tina hi chu na. Ahile aman chu tua hi nangin, in chu video in ja kasei, chu kasei kit leng na. Nathi mil ti tau te, cha, imi chan nahet lou dan chu le, na nangin. Nahung damdoh nung sanga bou, hiche video chu naloi hon navetsah u chu na. Oh, hiche chu ahi na. Iti ham te, adinmun, in that moment, in that situation tau te, chulai pet na, na struggle ding dan kiti le, genthei nathoh ding dan pa chu na, kaga gel in ahile. Nang thasetna, eiti tabang kihen lang le, tabang gim genthei nathoh chu, kithase lam ba ahi na. Ahile chin hung damdoh ahi nangin, ipi nagel ham dan chu, fight scene ahilou le, fight ho a na, ipi ham, nalel val teng le khun, ngah ding lunggel tabang nanei am ahilou le, kichol tange ahilou le, katha ase tai, thasetna ho ti vel hoi, nageldoh kham? Aha. Cha kadam uva Manipur in a kahung lhun lhun a hi, kanun, taodam ho koma eipui in na. Eivetsah in na. Kei ima kati poi, kati ahi na. Hiche hi rehydrate, dehydrate, ati uvin na. Hiche chu ahi bouve, kati in, kanun eitahsan lou hi. Khi jong eipeh ahi na. Ahivanga kanun hichan geiya na. Eilungset jeh a chu, mi acha chu lungset jeh a chu na. Eipui ahin, doctor a eipui ahin na. Ima kati poi kati chu. Ajeh chu kei chun langa hi World Championship selection kamu jeh a chu struggle be ding na. Hapan a pan ding kati. Exercise bol ding a kanga chu. Amaho khun recovery kanga chu kei chun. Langa sir pan, 1 month, 2 months hi in in kichol in lang, chujou teng le hung in eiti kit ahi na. Ahivanga chu kei chun 1 week jong lhing poi. Struggle di bou kanga le, recovery bou kanga ahi na. Hiche recovery bou a kanga ham tile, World Championship chu kache nom ahi na. Hiche kache nom val a chu every morning na. Tua, Mongbung, Sapermeina pat a Mongbung chan gei na. Niseh a kalhai ji na. Oh. Ahivang tua nalhai ji tho ham tua? Tua in a kahung ji le kalhai ji na. Recovery hi kidam nailou chu. Ahivanga chu kalhai lhai ji na. Nikhat ni hi kahung dammo kit tai na. Bana hung dammo kit phat na chu, amaho chun hung kipat tai ti chu. Ati le hospital a eipui ding a, asei sei jeng in na. Hiche asei chu ken kada kit in na. Ima kati poi kati lai, ajeh chu kache kit na le, hospital a kache kit na le, X-ray toh ipi toh tamtah le neilou te kihi jeh a hi, sum hi expense na, expenditure tamtah hung lut kit ding ahi na. Sanga chu kati a chu, kei chun che ngai poi, ima kati poi kati nalai ahi na. Ahivang chu kei jong chu kihet in na. Tahsa chu ahai khat in, kadam hi e ti chu, kaha dammo e ti chu kakihet in. Ahivanga chu World Championship a selection kimu ti chu, kei jong chu katha hung jeh in na. Ahivang upai vang kana nei poi na. Kakigot vang practice jou lou a kache ding ti kana kigel in. Ahivanga financial problem langa hung kiboi kit phat na chu, hung boi phat na chu, kei jong chu lunggel hi kana ngah dinga kana gel in na. Oh, oh. Chan geiya chu kalung hi hung neo tan na. Bana hi, chujou a chu kei hi ipi le 12 jong kajo tan na. BA kasim lai tah ahin, sepai ham khat beh kive tan. Kive tan te kati a hi kana kigot kit tan na. Hiche kigot lai tah hi tua oja, Chungreng Koreng na. Ama chun, in tip kit in na. Tua ipi dia practice na bol lou tau na, ahin tin. Langa Aztec a chu recovery i khat poi ti a chu, amahon jong chu eikou lou phat na chu kei jong chu langa World Championship ka che lou jeh a chu lunggel hi kikhel hitan na. Ka khel phat na chu, langa Chungreng Koreng ko japu chun in fana kei Bangalore ka che ding ahin na. Lai chun jaovin lang practice chu langa phaten ka bol tin. Bale, na kichep, ipanga kichep hoi bol na, na ngah dam ati chu, kei chun ka lung neo mitlhi lom ma kana sei na. Oja kei nga tange ka tin na. Ama chun, "Hei, ipi a na ngah dam? Ipanga na kichep hoi a?" ahin tin tin. "Ken na kichep ka dei e na, min na dei hijongle, ken ka dei e. Na technical that na na kichep chu ken ka dei e. Na hung lolhin thotho thei, one day," eiti pen na. Ka kigel gel le, kei hi past video na, ka ve in le, ka ga vet le, technical tah a ga kichep chu kan mudoh hitan na. O, ale, anyway, ama chun tia sei, tia ahin sei na. 3 days ka pe hin, tia hi na lunggel hin kigel in na, nang phaten hin kigel in ahin ti sa. Kei chu 3 days kah a chu, jan a hi na, ka phone in, ka kigot ding tai na, kei ka hung ding ka tin tin. Ai, chua pat na chu, Bangalore a pat na chu, hitia ban ban a chu, national tu chunga kan la chu. Oh. Ti chu tua na coach ti taute, na sir pa chun. Tha bi, Pathen in, ama hin nan solpi in gel tau tin na. Aban, ei chu nang enjoy na struggle life, enjoy in that situation a na lunggel ding dan chu, ipi ham, na genthei ding dan le, ana thoh hah ding dan pa chu akihe in na. Chijeh a chu, nga ta mi bang khat hin la, ngah doh ding tai na. Tua nang chu na ngah got tabang a, um ahi tai hin na. Ahivang Pathen in na sir pa chan sol kit na, oh, cha nang kitha pat na tu chunga hi gold medalist kan hi ta chu na. Ti chu hi na, mi lolhin ding te la Pathen in na, alampi hi na. Agonpi jeng hin. Diet not ji le, diet hoilou ji a, ichan gei chu na struggle ihi tan. Tua hi ipi bol diu ham ti le, ipi sei dam kithopina, ahilouva le, sopi u le nao pi le pu ten jong, na. Tua i kihou nu han, ahe soh kei uvin, aja soh kei uvin, na. Ahithei chan a sopi u le nao, na jat chan khom, Kuki chate, na, Kuki nam mi ten jong, akija soh kei in. Tua hi neo neo a hitia hi, lung kisep khom ding tan na. Ati kei jong ka pan thei na, ka hung pan ding hi na. Tua hi diet lang a ho hi main target hi ding hin mipi a dinga. Kihambolna le, lolhin teitei ding ahilou le, international ahilou le, Asian champion ahilou le, world champion ti ho hi, nangin nana target in na. Tua na gel, kei ka gel, keima tah in jong ka gel khel lampi a hi, dinmun nana la in na, ka kipa pen. Tua hi world champion ho target na nei jong akija in na. Pathen in phatthei na boh in tin na. Diet ho le cholang ho hi ana olmo ta hin tua pat na na. Tua Pathen in lampi pi hin gon in tin, na lolhing peh ding joh chu ana kingaito joh in lang na. Hatah in na kisun lel lou ding hi na. Ale, sports person khat hina nangin sportsman ho koma na, sports person ho koma neo khat na seinom um am kati dan chu. Tua kihambol ngai, na, gutchu ngai, ahilou a. Thil angai kho ho neo khat, tua hung lunglut ho, i chu nangma bana hung, nang jeh a hung mi, na sopi na u na nao khat beh hung thanom lam beh hi na. Cha, amaho ding le, tua sports person a, sports a games and sport a lunglut ho hin. Ipi pi a neo a, ipi hi bol diu ham na, ipi hi bol a lolhing ding ham, ti neo khat i ga seipeh u. Kei seinom chu hile, hiche ma chun, tua hung khangthah ti dam, ka loi ka chan khompi hon na. Amaho koma ka seinom chu hile, lolhin hi adei a le, chomkhat hi na, even 3 years or 4 years na, kati poi na, at least 1 year hi na. Akho hen lang, dongmanu hen lang, na. Langa pat na chu, loi ho koma pat na chu, ajeh chu ama lekha sim chu na example a na. Ama lekha sim hile, lekha monga ama chu UPSC exam atup chu na. Hiche atup chu, aloi ho dalha, dongmanu koma chu, dongmanu dalha, chomkhat chu kum khat hilou le kum ni chu chomkhat na. Hiche ikhat coaching hen lang, na, phatah a pan lah ding, na. UPSC bou kati poi na. Games hen lang, ipi hen lang na. Loi le pai chu chomkhat chu ga dalha hen lang. Girlfriend chu chomkhat dalha in lang na. Phat tah chu kum khat kum ni chu hitia chu concentrate phat tah pan ala a le, a lampi chu hung um ding ahi na. Ahi chu hung kipat le, a lampi chu ban ban a hung um ding tai na. Tia chu lungneo hen lang na. Hapan a na pan a diu na. Hiche loi le pai, asin lampang a kasei poi na, loi le pai dalha in kati chu na. Amaho jong chu nang jal a pan a chu an tilkhou a, amaho chu hung lolhin kit ding ahin, a lampi a chu hung che kit ding ahin na. Tia chu, hiche chu hi sei nom chu. Khat lolhinna dinga chu nungah doma hi jeng jongle na, ahilou le leiset a ipi ham nopsahna ho, thil phalou tah tah na. Mi loi i hao a le, ipi ham friends kihao in. Ahivangin, loi phalou i hao le chu i lungthim jong se che in kiphamo thei in. A life a successful person khat hina dinga chu, loi le pai toh themkhat kikang se ding, i natohna ding, i lungtup pa chu struggle thim ngai ta chu. Na, um dan chu focus bol ding. Na, i genthei lou le leiset chunga nopsahna umlou hi na. Genthei masat ding chu na. Kipa um in na. Hichu kan next generation abana ho na. Nang ahilou va le, next step hin la ding ho um ding hin na tua hi. Sopi u le nao hon jong chihna anei diu hitai na. Kipa um in. Tua hi, nang hiti medals nang kisana, na hung ding hi ti hi, Kangpokpi district a hi kihot ling jeng ahin na. Mipi jousen kihe hin. Ahile, hilai a airport na ngah ding le sopi u le nao welcome ding kichu ahin na. Ahi chu ipi ham tile, iti phat na hung dia, ipi ti hung lhung ding ham na. Ahile eihon ipi ti ga welcome ding ham ti pa hi ana kigel in. Gel, keiho gel sangin na, mi tampi ahungin, Pi Kimnem Hangsing na, ama jong ahungin na, chule CSO lamkai, KSO, TSA, ahilou le student organization hung na, ama kai tampi hung, nute lamkai nan jong na. Ta chu mi tampi hung akikhom khom a kihung ahin na. Kipa um le, hichu, ichan gei a min na ngailut dan pa hi, asangin, hichu ihi a le, tua hi na lungneo talou ding ahin na, nampi a na. Chule eiho local MLA, eiho MLA inei hovin jong na, Pi Nemcha hovin jong, ichan gei a khat in kithopi na, ahilou va le, na ngailut nau, na vetsah ding ka tahsan in na. Hichu hi. Aban ban a tua hi, na gutchu phot phot na, na pot tho phot phot na le, na kithopi ding hi um ahitai na. Hijeh a chu, lungneo lou tah a, ha khet a na khet ding, ha bol a na kibol be ding ti chu, keima tah in jong na u hina a hung kan sei hin na. Chule neokhat, achaina lam jong imano ding hitan na. Kipa thu neokhat na sei nom am, iti, Kangpokpi District CSO lamkai ho personal tah hi hijongle, na nam mipi te a dingin na, kipa thu neokhat na sei nom a hung le, ga sei in lang chule, Impact TV ho na, ahilou le, keihon tuni a hiche platform ho na, kong phat mun hi ga kihoukhom theina ho hi na, sei nom na nei a le, neokhat ga sei. Kipa thu hi, ka kipah in na. Ajeh chu, neo neo a pat a hin pan ngen na. Hiche video hi ken ka tahsan pon na, hitia viral ding na. Amasapen a hin ken kipah jeh a chu, ka pu toh, ka u Tonggou toh, bana ka paneo na. Ka paneo Lavjoi. Amaho thum hi kana thotpi in na. Aban step ka kal be kit ding tai na, semi ka lut tai, tia amaho koma chu kana sei in na. Amaho chu kipah jeh in, hitia chu, aban bana an chal hin na video chu. Abana, amaho chunga kipa thu kan sei in na. Abana, KKK hin CSO lamkai bonchauva chunga kipa thu ka sei in na. Ajeh chu amaho jal a tuni hi hichan dinmun kan phah hin na. Amaho bana, Superman a EBCCF ahin na. Nute hin, CYF, Gollhang nungah ho hin na. Amaho jeh a hi tuni ka kin chu kana lolhin ahin na. Amaho chunga kipa thu ka sei in na. Dih dia pate, nute hin. Hitia houbung a fight ka nei chan seh le taona imanpi jiuvin na. Tu chunga chu ka paneo Pastor Pun jong i vailhah in na. Amaho chunga kipa thu ka sei in na. Abana airport na hung ho hen lang, panao hung ho jouse chunga, Superman ho, nute ho chunga kipa thu kasei in na. Adih dia Pi Kimneo, Saikul a MLA nu jong chunga jong kipa thu kasei in na. Ajeh chu ama pung ni makhai lang eina nga hin na. Katahsan lou hin na, ama ana um ding chu na. Kalhun lhun a chu ama ana um in. Kei chun lim eiga ala pi in na. Ama chunga kipa thu kasei in na. Abana Pu Biren chunga kipa thu kasei in na. Ama chu eikou in na. King kichai chai a kache in na. Pung khat gei a na nga hin na. Ama chunga kipa thu kasei in. Abana Pi Nemcha chunga kipa thu kasei. Ajeh chu ama chu eikou in, ama vang chun maicham eisempi in na. Toh amanin maicham eisempi ta, abana jong chu phatah a napan ding, abana jong phatah a napan ding, kajo chan a ken jong kakithopi ding ahi anti in na. Ama chunga kipa thu kasei in, abana muntina um mipi ho jouse chunga eingailu a, taona le ahilouva le sum le pai a eikithopi ho chunga chu, amaho chunga kipa thu kasei. Kipa um in na. I chu mihem hi i kipa val teng le kisei lou nom in, na sei nom di chu kahet jeh a chu na. Ken jong kahin sei in na, na lungneo talou ding, ei tua chu eiho nampi a hetthei khat nahi tah jeh a chu na, nahin support ding, chule nahin tilkhou ding le nahin son thei kium ahi tan na, na lungneo talou ding, mabana hi, hitia chu ban nei chan hung chal ding ti chu nampi kinepna jong hi in na. Tunia Impact TV a kon in na, gift neo khat kahin pe nom uvin. Hiche hi, hiche Pinthei Talk Show na hung jeh a kipa man jong hi in, chule hiche hi memento hi Pu Paolenthang Khongsai na, ama family in sponsor abol in na. Ale hiche Khuihi Industry in na, hiche nehthei ho hi sponsor gift eipe u hin na. Kei jong thil neocha kasei nom na. Sei in, sei in. Pao min na, sponsor eibolpi Pu Paolenthang Khongsai chunga kipa thu kasei na. Especially Impact TV chunga kipa thu kasei na. AND chunga hin, Khailun chunga hin na. Amani chunga na kipa thu kasei in. Bana, mabana jong, hichea, tuni hi kihoupi tabang banga hi, aban kalolhin teng le, kei jong kajo chan a kahung pan ding hin, aban pa teng le khun experience tamtah kanei ding hin na. Hiche experience chu kan share ding hin, aban kimuto teng le vang chu, bel na, masanga bel koi ding, bana kihoulim diu hitai ti chu kan sei nom e. Kipapi nom in na, abana hi medal hitalou, bel lang joh ahitan na, kipa um in na, hiche nahung lolhin teitei in kei nepna hin, hijeh chun nang jong Pathen in phatthei naboh in tin na, phat tuni a ding achaina, hichan chu hitaute. Kipa um e. Kipa um in tutu a chun, gollhang Gugun toh kihoulimna phat chomcha inei nau, hichan chu hin tin, mipite, hiche Pinthei Talk Show ngai jouse, nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e.